Frontier State karne yate khara kuri ase de. Nagamese bi kobo, Phom, Phom Chao ikan, mix gai ha. Aji yate, ama khan rally loa to hoile, kon organization, kon party ke bi against kurina loa nohoi. Hoile bi, aji yate ama khan etu rally loa to hoile, amar nijor laga right bisari kena, amar nijor laga ki pabole hok ase, etu mangi kena, ama khan aji bohi ase. Baba baji khan, amar ENPO leader khan, shuru kuri di kena rakha, amar leaders khan, aji etu prithibi te nai. Jai jaise, bishi mon bikhai, bishi mon dukh pai ase, suku pani ulai ase. Hoile bi aji, yate amar leader khan, kiman jon para etu ENPO shuru kuri dise. Etu to hoile, yate aji bohi kena thaka, amar Eastern te kiman youngsters ase, kiman upcoming youth khan ase, apuna khan nimite aji etu foundation ekta banai dibo karne yate Eastern te thaka apunar baba khan, apunar elders khan para etu kuribo nimite, fulfill kuri dibo nimite aji khara kuri kena ase. Nagaland kineka aise, ama khan sob jani kena ase. Aji yate amar Nagaland, Naga Hills, Tuensang area. Naga Hills to hoile, koa nishina, ama khan Naga Hills, District of Assam, aro Tuensang Frontier Division of NEFA hoi kena, till 1960s, 1960 tak ama khan eneka thakise. Hoile bi, etu 1960 piche te Naga People's Convention Movement dangor ulaise ama khan Nagaland te. Eneka ulai kena eneka thakile nohobo koi kena, etu culminate kuri kena, etu jama kuri kena, Naga Hills District of Assam, aro Tuensang Frontier Division of NEFA, North East Frontier Agency. We were under North East Frontier Agency te thakise de. Etu culminate kuri kena Naga Hills Tuensang area koi kena 1960 te shuru kura, 1963 te ama khan liberty ekta paise. Naga khan liberty ekta paise. Etu liberty tu ki ase? State, 16th state of Indian under te ama khan bi 16th state Nagaland bi pai kena India under te thaki jaise. Kopal bia, bishi mon dukh. Etu time te, 1963 te, ama khan statehood pa time te, amar Tuensang district, Naga Hills, etu jaga para, etu time te ama khan ekta district te thakise, Tuensang district koi kena. Etu time te amar district para likha pora jana kon bi thaka nai. Hoile bi amar sathi bhai khan, dusa other so-called advanced tribe khan, sathi bhai khan, tai khan likha pora bishi thaka para, jana bi thaka para, tai khan NPSC through nokorile bi, tai khan civil administrative kam bhal loise. Office jaga te tai khan etu position bhal loi kena, tai khan IAS confirm kurise, IFS confirm kurise. Ama khan Eastern jaga para bishi piche te jai ja etu dikhi ase. Aji ama khan etu dikhi kena eneka he hoile to nohobo. Amar Eastern Naga te thaka Yate aji bohi kena thaka apna khan nimite aru upcoming youngster khan eneka he thakile toh nohobo de koi kena 2005 te amar khan etu movement shuru kuribo lage koi kena amar khan KU aru Phom People Council Shingphang te bohise. Bohi kena amar khan agenda ekta banabo lage. Amar khan ENPO te amar khan suggestion dibo lage. Amar khan ekta freedom hobo lage. Etu karne etu laga kotha kobo koi kena 2007 te amar khan Tuensang session, ENPO Tuensang session te jai kena amar khan etu statehood demand karne amar khan shuru kuri kena jaise. Eneka ja time te yate etu laga kotha ketia ulaise, amar khan Eastern alag separate region, separate state thakibo lage koi kena ketia uthise, etu time te amar Eastern region te thaka dangor chotu seven tribes grassroots level para individual movement. Hoile bi, this movement is a people's movement. Manu khan laga movement ase de etu. Grassroots level laga movement ase de. Apuni baba baji khan, bosti te thaka council khan, public khan, tai khan kinaka kali porsun kinaka treat kurina kinaka jaise jana nimite. Oh, amar upcoming youngster khan eneka narakhibo. Etu stage te rakhile toh tai khan karne eku jaga napabo koi kena etu movement toh etu shuru kurise. Ketia 1963 te ama khan statehood paise. Etu time te ama khan ke even the legislative representative khan hoile bi ama khan ke beshi komti kuri kena paise. Etu time te ama khan ke 10 years special provision dise Tuensang district ke. Etu deputy commissioner tai he chairman kuri kena eneka kuri bi koi na dise. Hoile bi etu khatam hoa piche te ama khan Nagaland ke 46 seat dise. Asol toh hoile etu hisab te ama khan laga population wise te saile ama khan population toh hoile 1961 census hisab te jaile ama khan whole Nagaland state te 3,68,150 imane thakise dei, 1961 tak te. Etu time te ama khan ke district wise te etu ketia ama khan thak kurise, etu time te Kohima te 1,00,650, etu bi including Kachari, Mikers, Gorkhas and non-tribal. Etu sob milai kena Kohima te population toh hoile 1,00,650 imane thakise dei. Aru Mokokchung te 1,21,000 iman thakise. Aru amar Tuensang district te, Tuensang region te 1,47,500 population etu time te thakise. Etu hisab te ketia MLA seat toh ahi jaise. Etu time te 46 ketia allot kurise. Etu time te ama khan asol toh hoile etu jaga te ama khan 18 seat pabo lagisile. Hoile bi etu time te bi ama khan bishi komti dise. Etia bi Eastern other Nagaland hisab te saile, demarcation hisab hoile bi, population hisab hoile bi, ama khan he bishi dangor ase. Hoile bi etia etu tak te tai khan ama khan ke dabai dia, suppress kuri dia, deprive kuri dia, ama khan etu aji dikhi ase. Etu khan sob dikhi kena ama khan eneka nathakibo koi kena etu movement shuru kurise. Kuri kena Government of India ke ama khan etu movement karne koa nisina 2007 te shuru kuri na joa toh 210 te, 25th November 210 te, ama khan etu Frontier State karne, separate state karne, ama khan Government of India ke etu memorandum loi jai kena submit kuri kena rakhise. Eneka jai time te Government of Nagaland ama khan kandia huni kena, ama Government of Nagaland pra, oh, Eastern khan aji demand kura toh thik ase. Hoile bi tai khan laga purview te, tai khan laga hath te statehood dibole toh napare koi kena Nagaland government pra ama khan ke autonomous district dibo karne tai khan forward kurise. Hoile bi ama khan Eastern khan pra, ENPO pra, nai, ama khan etu autonomous district toh nolobo. Hoile bi ama khan toh separate region, separate statehood lobo koi kena ama khan etu tai khan ke refuse kurise. Eneka kura nimite ama khan etu ja time te aru Government of India toh ama khan ke tripartite talk, etu Nagaland government, India government aru ama khan ENPO bohibo karne tai khan ama khan ke invite kurise. Hoile kuribo nimite ama khan etu refuse kuri dise. Nokuribo. Ama khan Government of Nagaland against te ama khan koi ase. Aru ki karne ama khan Nagaland government logote etu ama khan negotiate kuribo? Etu karne ama khan Government of Nagaland logote milai kena toh ama khan laga grievances, ama khan laga etu toh nokobo koi kena ama khan tai khan laga Government of India ke etu refuse. To ki ase? Ama khan ke koi dibi koi kena Government of India toh hoile etu ama khan ke ekta rasta khuli dise de. Etu rasta khuli dise. Etu karne amar ENPO khan etu bilateral talk toh hoile charta round ama khan Government of India logote bohi loise. Aru etu charta round boha toh hoile ama khan September 10, 2015 pra shuru hoi kena ama khan Delhi te jai kena ama khan ENPO pra leaders khan, respected tribe pra leaders khan sob milai kena, talk team milai kena, ama khan jai kena, ama khan laga ENPO laga grievances, ENPO laga mon dukh, etu khan sob tai khan ke, center khan ke etu highlight kuri dise. Kuri kena ama khan char bar tak March 19, 2018 tak etu char bar round ama khan Government of India logote bohise de. Bohi kena ketia ama khan laga kisa, ama khan laga history tu ketia tai khan ke etu highlight kuri dise. Etu time te Government of India para ki koise? Oh, your demand is genuine. Apuna khan manga demand tu hoile hosa ase, genuine ase. You have been deprived for so many long years. Bishi sal apuna tu hoile deprive kuri kena thakise, koi kena koise. Ami yate kineka deprive korise, ki hoise, ami etu sob nokoi. Hoile bi iman sal te ama khan, amar kokai bhai, eki sathi bhai khan, other tribe khan para ama khan Eastern khan ke etu hisab te deprive kuri dia karne, etu ama khan aji etu demand tu shuru kuri kena jaise. Etu piche te four round of talk tu khotom hua piche te ama khan tripartite talk, Government of India, Government of Nagaland aru amar Eastern, etu bohibo nimite ama khan shuru kurise. Aru etu 8 June 2018 te ama khan etu talk tu Government of India, Government of Nagaland aru ama khan ENPO bohibole shuru kuri kena, etu bi ama khan char bar, tin bar, char bar round bohi kena, last tu 14 November 2018 te ama khan laga talk tu hoile khotom hoi jaise de. Ene apuna khan janibo nimite etu olop apuna khan ke etu highlight etu kuri di ase. Etu talk tu hoile ama khan khotom hoi jaise. Government of India logote etu talk tu khotom hoi jaise. Aru ama khan India tu tai khan ama khan ke ki jawab dibo? Tai khan ama khan ke ki dibole ase? Koi kena ama khan etu rukhi ase. Ama khan Autonomous District Council lobo hoile to ako te loi loi kena thakibole asile. Hoile bi ama khan etu to, ama khan karne etu fitting nohoi. Kile mane ketia Autonomous District Council dibo? Autonomous District Council dile bi, etu under the banner of Government of Nagaland under te dibole ase. Etu time te, mane ama khan, ki ji hoile bi, ama khan to alag kitchen thakibo, alag chuka thakibo, aru alag ke ama khan state thaki kena, separate state thakibo lage, separate assembly thakibo, aru separate secretariat thakibo, aru separate High Court alag rakhi kena, ama khan bi ama khan ase koi kena, ketia eneka ama khan khara kuribo, etu time te he, nupongchibole jaga te bi pongchibo, najabole jaga te bi jai kena, kon jaga te ki nupongchi, etu sob jaga te kuribo paribo koi kena, ama khan etu khara kura ase. Etu karne, yate ama khan, aji, ama khan etu last to Government of India logote jai kena kotha kurise. Kuri kena ama khan, amar kokai bhai, IMK hoile bi, aru seven NMPGs khan logot hoile bi, alag alag group logote ama khan ENPO khan log kurise. Ama khan Indian government logote ama khan laga separate kitchen mangi ase de. Ama khan ENPO khan pra ama khan separate state aru separate jaga ekta frontier state nam mati kena mangi ase de koi kena ama khan etu tai khan ke bi koi dise. Tai khan bi etu time te ki koise? Oh, your eastern demand is genuine. Apna khan etu koa tu hosa ase, hosa ase, thik ase. Eneka amar kokai bhai khan, tai khan bi mangi ase. Aji, tai khan bi Government of India ke democracy set up hua nimite tai khan bi under the Constitution of India te tai khan bi Government of India ke solution karne mangi ase. Aji, amar ENPO khan pra, ama khan laga right to dibo lage. Kile mane Nagaland to hoile kot pra janam paise? NHTA, Naga Hills Tuensang area. Yate base kuri kena, ama khan etu pai kena ase to. Etu karne, ama khan asol, ama khan chari kena, ama khan eneka philai dia nimite, etu to nohobo koi kena etu manga ase de. Etu karne aji amar kokai bhai khan ke bi, amar other organization khan ke hoile bi, ama khan laga bhabana ki ase, ama khan laga ki demand to thakise, etu demand khan to tai khan ke bi sob koi di kena aji etu laga hisab te ama khan Eastern khan thaki jai ase. Amar Eastern laga demand to ama khan political level te etu push up kuri dibo. Aru etu kotha kuribo koi kena amar Government of India logote, State Home Minister logote, aru Government of India representative khan logote log kura time te tai khan ama khan ke etu koise. Etu nimite ama khan bhabi thakise, ki ji hoile bi, jaldi se jaldi ama khan laga demand to tai khan etu address kuri dibo hola koi kena eneka rukhi thaka time te aji tak eneka tani kena loi jua nimite ama khan etu aji etu rally to organize kuribo nishina, kuri jabo nishina ama khan aji time pra eneka ani loise. Ketia 2012 te, ketia India pra Nitin Gadkari, etu national president, BJP laga national president asile, tai Mon te aise, Tuensang te aise, even Longleng te bi amar former governor Acharya, B B Acharya, tai bi DPC logote log kuri kena, tai khan etu campaign ja time te Nitin Gadkari bi etu koise. Ketia amar BJP government center te install kuribo, ketia government ahibo, etu time te ENPO laga demand, ENPO laga ki bhabana ase, ama khan etu Lok Sabha ketia jitibo, etu to etu ENPO laga demand to hoile ama khan address kuribo, di dibo, consider kuribo, ki jone bi ama khan take up kuribo, eneka koise. Hoile bi 2014, 12 pra aji loke eku awaz nai, eku khobor thaka nai. Etu karne aji Ama khan chup chap kuri thakile nohobo de. Etu karne ama khan laga public laga awaz tu uthai dibo lage. Aru etu awaz ulai dile ama khan seven tribal district, tribal headquarter te ama khan laga mon dukh tu ulai nidile tu nohobo koi kena aji etu seven tribal headquarter te sob jaga te aji etu rally tu mani ase. Aru aji etu mana tu hoile ama khan laga mon dukh, ama khan laga mon biya pa etu he tai khan ke ama khan resentment etu he dikhai di ase, Government of India. Etu karne aji yate thaka khan ke kobole mon na to ama khan sob mon mili kena khara kuribo. Aru ama khan ke, ama khan ENPO ke Government of India para joldi joldi ama khan laga, ama khan kandia to hunibi de koi kena amar ENPO khan para kandia to amar Government of India ke etu koi di ase. Government of India bi hunibo lage. Aru Government of India bi ama khan laga dukh to janibo lage. Aru ama khan iman tak how far, how long we will deprive, we will be deprived under the etu tai khan chapa te kiman din thakibo ama khan. Etu karne Government of India para ama khan laga aji hosa pura seven tribal headquarter te ama khan aji uthai ase, awaz uthai ase. Etu karne etu awaz utha to hoile hunibo lage. Ama khan sob uthai ase to na? Hoi na nohoi? Hoi na nohoi? Government of India para ama khan ke separate from the state dibo lage. Hoi na nohoi? Hoi na nohoi? Government of India para ama khan ke dibo lage. Etu nidile to ama khan bi chup chap nohoibo, nohoibo to na? Ketia bi ama khan chup chap nohoibo. Etu karne Government of India para aji ama khan Eastern khan kandia, ama khan Eastern khan demand kura, etu ama khan ke fulfill nokura tak jabo na nojabo? Ama khan khara kuribo na nokuribo? Ama khan separate state napa tak, separate from the Nagaland koi kena naam nadia tak ama khan ketia bi chup chap nathakibo de. Etu karne khara kuribo koi kena ama khan etu awaz uthai di ase. Etu karne aji yate kisam kisam center para hoile bi ama khan ke assurance bishi dise. Ama khan sob jaga te birai loise. Sob jaga te ama khan laga demand, mon dukh sob dikhai dise. Ama khan laga mekhela khuli kena dikhai dise de. Government of India ke ama khan laga gao te ki bimar thakise, ki ghao thakise, ki para bimar hoi thakise, ama khan mekhela khuli kena, cover khuli kena Government of India logote ama khan dikhai dise. Hoile bi aji tak ama khan etu koi dia, etu awaz te aji tak tai khan reply dia nai. Etu ama khan koa toh hoile, yate youngster khan, kiman jon apuna khan yate gallery te bohi kena ase, kiman jon etia ahibole youth khan kiman ase, apuna khan karne kuri di ase de. Etu karne yate kiman jon ase, apuna khan sob Isor ke prarthana kuribi, Isor ke prarthana kuribo lage. Amar Eastern Nagaland khan alag kitchen thakibo, alag state nathakia tak, alag kitchen nathakia tak, ama khan eko napabo. Ama khan ke step motherly treat kura, apuna khan sob jani kena ase. Aro BBC president para koise na, thanda bhat cholai ase to. Bhal bhat nikhilai to. Etu karne aji dikchi para pakai kena, etia etia pakai kena, gorom gorom ulai kena, tuma khan ke dibo mon ase to. Yate bohi kena thaka youngster khan ke gorom gorom ulai kena, dikchi para ulai kena tuma khan ke khilai dibole mon ase. Tuma khan karne aji ekta rasta banai rakhi di ase nohoi. Ekta rasta banai kena rakhi dia nohoi. Eastern khan, Eastern khan. Ami Longmen khan logote koa nohoi de. Seven tribe district, seven tribe tribal leaders khan ke etu awaz uthai di ase. Mon milaibo lage. Ama khan Eastern khan mon milaibo lage. Ama khan mon milai dibo nimite, etu successful kuri dibo, nokuri dibo nimite, aji iman dusa manu khan para ama khan ke pathor mari ase. Ama khan etu Mongol, eh? Guru, mota guru duita laga kisa huni ase to na? Tai para, tai duijon mon milai thaka karne khabo para nai. Hoile bi ketia, tai para ahi kena ekjon ke ekta pathor, ekjon ke ekta pathor mari dise. Tai duijon alag alag jaise, tai para ekjon, ekjon kori kena khai dise nohoi. Aji eneka amar kokai bhai khan para etu same treatment apuna ke amar ke etu di ase. Etu karne aji etu laga upor te ama khan mon milai kena kiman kiman hoile bi, kiman kiman kotha ahile bi, mon biya bachi nokori kena, kile ama khan mon nimilai bo lage? Kile ama khan loi ke jinmong ne jaman gong gong, jinmong jaman gong gong. Aru bhai tu underground khan hoile bi, overground khan hoile bi, ama khan etu mon milaibo lage. Eastern khan karne ama khan sob sacrifice kuribo lage. Aji kineka apna khan laga leader khan sacrifice kuri ase, eneka yate bosti te thaka khan, apna khan bi ama khan ke push kura nimite, apna khan ama khan ke thakai dia nimite, aji etu laga movement to age te jai ase. Etu karne ama khan etu Eastern te separate region, separate state napa tak ama khan ketia bi narukhibo, aru ama khan jai thakibo, aru etu karne ama khan napa tak separate full-fledged state, independent state ekta napa tak ama khan etu bisari. Tat pra kamuri kena Amjang, Amjang, etu sob chari dibo. Ama khan etu mon milai kena aji etu statehood nimite ama khan jabo. Naga khan laga lastly, Naga khan, tai khan bi tai khan laga rasta te jai ase. Ama khan tai khan laga rasta block kuri dia nohoi. Kunuba apna khan bhabi na thakibo, "Ei, Naga khan tu yate eneka jai ase, kile ama khan tu etu uthaibo lage," eneka bi bhabna kuri thakibo. Hoile bi ami aji ama khan etu kura tu hoile, we are much, much ahead of them. Ama khan tu tai khan para bi bishi age te ama laga grievances kobo nimite, ama laga grievances etu address kuri nimite kobo nimite shuru kura laga thakise de. Etu karne tai khan bi mon biya napabo lage, aru ama khan bi Government of India logote etia ama khan ke just peace ta deliver kuri dibi koi kena. Amar PNC president koa nishina, ama khan laga justice to kot ase, etia deliver kuri dibi koi kena ama khan Government of India laga intervention joldi joldi ama khan Eastern karne bhal rasta ekta kuri dibi koi kena ama khan etu mangi ase. Etu karne ama khan rukhi kena, mon milai kena, united we stand, divided we fall. Therefore, ami yate thaka ama khan ENPO khan ke Eastern Nagaland tribal, seven tribal khan ke, leaders khan ke moi kobole mon ase. Kisam kisam ama khan alag alag thakile bi etu khan sob chari kena, ekta mon hoi kena, ekta hath hoi kena, ama khan laga etu demand namara tak hath milai kena jabo de koi kena, ama laga kotha yate khotom kuri ase. Long live ENPO, long live PPC.